Ok, e si inizia Vai, prenditi le botte Kill rubatissima, mi dispiace Gianluca Slime, è stato un onore Però so che c'è qualcuna Esatto, guardalo lì, guardalo lì come si nascondeva Guardalo lì Aia, aia Aia, mega cecchinata Mega cecchinata, quanti si è rimasti in tre Guarda, sto cecchino non mi piace per niente Tipo che non lo usavo da una vita Però vai, belle, belle, te le sei prese Nooo, Dark Power, mia picchiatissima Ci sta, sei stato bravo, sei stato bravo Ci sta questa modalità Ah mia, che cattiveria, che pusciata di cattiveria So one by one situation, oh my god E Bite Fusion vince per la seconda volta Oh yeah, tanta roba Dai via c'è, via c'è, non c'ho paura Più o meno Bello sto 91, bellissimo Guarda come scappa, guarda come scappa Via c'è, oh yeah Dark Power Sorry bro Che mi avevi ucciso prima, quindi vendetta vera Però ne avevo uno sotto che ho lasciato lì Eh sì, mi sa che l'ho lasciato lì Eh infatti sta fightando un botto Oh yeah Chi è che ho preso? Il buon cacca GGH Che è tipo il nome più bello della storia Dai Sì Sì Sì, ok The reality Ok Ho stranamente fatto cinque kill Mamma No, è impossibile, non ho fatto cinque Ok Oh yeah Finalmente Oh, bite fusion Yes Yes Sono riuscito a vincerne una Finalmente Finalmente Non so neanch'io come Ma ce l'ho fatta Tra l'altro quel pompa lì Quello lì che spamma Straforte Devastante Vediamo Speriamo che mi capite un'arma buona Ti prego, ti prego, ti prego Ok Ci sta, ci sta Questo che arma Ah, ok Uh, il mega bestione Il mega jug Ecco Che sberla No, please No No, che da dietro È diente Vi siete qualizzati Eh, ora come mi salvo Da sta situazione farraginosissima C'ho 30 di vita 30 di vita Scappa Tanto qui, vabbè Si sta tirando le peggio botte Però siamo ancora in un bel po' Scappa pazza Ok, 15 secondi Non credo di averli mai nella vita Ma ci provo Ok, perfetto Sono riuscito a darmi il giac Un guardaloni uno e mezzo Ok, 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 ok Grande The Rialtia Grandissimo E non so chi sia l'ultimo Non so assolutamente chi sia l'ultimo Ma non so come Sono arrivato ancora tra gli ultimi due Stranamente Si Vai boss Si Contro il buon khgh Che è tipo il nome più bello della storia Yeah Due vittorie Mi sto ancora chiedendo come ne abbia vinte due Al potere degli indescrizzi Esatto E sono venuto qua con Con zero intenzioni Di vincerne neanche Un altro mazzer Siamo a 195 contro 1030 iscritti Non vale mai dire Esatto Esatto No No E ora è il momento di pushare Oh yeah Non so No Sì Oh yeah Totalmente a caso Totalmente a caso Totalmente a caso Non era assolutamente prevista come cosa Allora c'ho uno qua in casa Sono abbastanza sicuro Oh è sempre due Sempre due Ma non so chi sia Ma è bello agguerrito È stragueri No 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 Sono mortissimo Oddio che culo Che culo Guarda come vuole salire Guarda come vuole scappare Sei one shot Sei one shot Sei one shot No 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 Ok Rischiatissima Oh sempre tu alla fine Dovete qualizzarvi È l'unica Mi sta andando troppo bene Guarda che ti trovo sempre Dai ti lascio Ti lascio Vai No Fiii shottatissimo Grandissimo Bravo bravo Che shottata Oh si trova Ah 1v1 Potrebbe essere il tuo momento di gloria E invece E invece Secondo lascia fare Esatto Sei uscito di casa Dai c'hai 5 di vita No C'hai 5 di vita Non so chi sia Ma c'hai 5 di vita No mi ha attaccato No è un pazzo È un pazzo Eh niente Ok c'ho 100 di vita Oh yeah Eh sono riuscito a entrare Bravo bravo Vabbè i 95 Totalmente a caso Oh grande tube Chi è c'è Chi è c'è No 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 Scherzavo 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 Ok potrei non aver vita Potrei non aver vita Addio Addio massa Oh yeah Oh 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 tra i primi due Fuori di testa Non se lo aspettava nessuno Vai Questa è la tua Totalmente inaspettato Grande Sei partito dal nulla E ora sei al terzo posto La tua carriera sta decollando No Che sberla Addio È stato un'onora Me ne vado Ho preso abbastanza botta Vendetta Oh ti han colpito Ne approfitto Ne approfitto Ne approfitto Eh si Oh yeah Approfittatissima Oh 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 No No grandissimo Grande grande Bite fusion contro il buon cacca È che detto così Oh è la sfida per il secondo posto E se vince bite rimane il secondo Se vince cacca potrebbe superarlo per statistica Ma non è detto È salvare Se ti dice Barretta Eh Wai shottissimo Bravo bravo Bene dai Bravi igneri Vai subito barrettata E invece Chi sei? Oh deadbull Grande deadbull Grande blitz E ti rubo pure il pompa Per sfregio Oh c'è qua un tipo Rivetti Non so chi sei Ok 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 Scusa scusa No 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 Sono Wai shott Addio Addio Ho una famiglia Però se ti prendo alla sfrobista Non te l'aspetti No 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 Addio Esatto Bella Manu Grandissimo Che era l'ultimo Non ho Pizzera Manu grande Manu No Manu No Manu 36 36 distrutto Vai power Io credo in te Cacca No Morto Ho avuto un po' di ansietta Diverto Ok Va bene Va bene È andata Grande power Però chiamarlo cacca Mi viene male È successo un casino Dai Manu Tutti qui Dai Manu No Manu Vinto Bite Fusion Oh prima era un Ve l'ho detto Che prima mi è andata di culo Non so come ho fatto a vincere Mi si è già spenta la carica Oh sei one shot Oh yeah Oh yeah Oh eh sì Con 180 non poteva che finire così Buona sapersi Oh guardalo lì Nascostissimo Io ho due di vita Dubito di vincere Guarda se la vinci con due di vita Io te lo dico chiudo tutto Ok La finiamo qui Più che la vita Oh Master ti sto guardando Vincere la per me Palese Cheat Cheat È morto Cheat è morto Cazzo Bravo e bravo Ah ero 1v1 Chi è che ha vinto Sponsor ufficiale del video Pizzeria da Manu Nooo Dietro bravo bravo Mi ha rifinita la magia Non le vinco più Oh finalmente Mi sono preso la mia vendetta Sorry pizzeria Oh finalmente Grande cacca Filodio il pompa del nome No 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 Che botta che botta Ho 1 di vita Ho 1 di vita E non ho le cure Però però se rubo gli scudini E scappo Rubo e scappo Ho un mega No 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 Scherzavo Ho ancora 1 di vita Eh mi ha ucciso Pizzeria da Manu Che sberle No Ti stanno tartassando Scappa La vedo dura come situazione La vedo molto dura Però però pizzeria Bravo pizzeria Hai spodestato il capo Di cattività e arroganza Non ha paura di niente Sa che l'avversario È una shot Pompata in testa Oh Dark Power È una sfida tra me e te Per il terzo posto Cosa credi che te lo voglia lasciare Deadpool Non c'è spazio per tutte e due Addio Ne approfitto Ne approfitto Ne approfitto Yeah Yeah Bitches No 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 Ok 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 Attenzione Sono più forte di power Dissing Partito il dissing così Dal nulla Bravo una giornata tra amici E invece Guarda che ho vinto Quella più c'è cosa Ecco Ecco A seguire i consigli Brava Ah Eravate alleati Bravo Bravo Alleati Guardatevi contro di me Bene bene Eh sì sì Ora la va pure a vincere Bravi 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 Sei andato contro sia me Che pizzeria da Manu Sei contro due eh Ti sei fatto due nemici oggi Stai attento Oh E vince Bite Fusion Ci sta Ci sta la meritata O forse no Bravi bravi Oh pareggio Che bordello Che bordello Chi è che c'ha gli alieni in casa Fai un video Fai un botto di news Se ci sono gli alieni Eh niente Eh niente Eh niente Allora o sono gli alieni O c'è una bambina che urla È una bambina Aliena mentre urla E usa un'aspirapolvere Cioè Guardi Che panico Oh Chi era Ora voglio scoprire il colpevole Si riveli il colpevole Voglio scoprire Tutti zitti Tutti zitti È tornata l'aspirapolvere L'aspirapolvere is back Ti prego mutati un attimo Le mie orecchie stanno sanguinando Oddio le mie orecchie No Mi sa che è pizzeria questo Lo sento dalla cattiveria Ecco No pizzeria No Ce le ha portate a casa pizzeria Mamma mia pizzeria Fuori di testa Perfetto No non ho più materiali Non ho più materiali No dai Che schifo il pompa del nonno E invece E invece Mi sa che l'hai gufata all'ultimo A piccola Vai chi vince questa Il king Che sfide incredibili Minchia che bordella Oh un co Scappa power Scappa power No No Hai combattuto con onora Vai Mi sa che vince Attimi di panico Mi sa che la vinco io Mi sa che la vinco io Mi sa che la vinco io Dai qua Dai fermo Oh yeah Oh yeah Ne approfitto Ne approfitto Eh niente E sono morto Vai Vai cacca No Niente Signori È stato un onora Bordello È stato un casino totale Dai ora vi do il 5 e 1 a 1 Vai mettetevi in fila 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 Prossimo Quando Quando si vuol uscire per andare Con quale nonchalance Sei arrivato Aspetta io batto il 5 anche con Yeah Dov'è Grande cacca No cosa Bytefusion ti ha rubato il 5 Wow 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 Hai power Io sto sfruttando Meritatissimo No Cacca te l'ha rubato Wow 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 Vieni vince Fì bellissimo Il gatto d'oro Quando non si può andare al Guarda come mi ruba Bytefusion Grandi Vai ora alzerò il 5 Il primo che se lo becca Vince Il primo che se lo becca Eh niente Con quale cattivera Picconiamolo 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 Alla prossima Ciao